Inja yami, ha, semfati yafuneke kuse. Inja yami ungayisho leyo. Singaravele kuse, kumele sibathole kuse. Ngathi ngoba ngibathe ngiyakhaya khayita phela lani kuse angibabunda bomama. Noma sekwakrampi ke akusanankinga baba. Fani mina noma nje sokwelibhakoni nokulahlile mina. Lapha ekhaya mina bayile kuse bangibuta ukuthi ukusigoni ukusigoni. Sa. Sema chief. Akusethu ngwenya. Right mara ma. Grandma. Hayi kumoja mina ethi ngoba sinetikhalo. Ikhalo tama. Eh ngoba vele ikhalo tiningi madoda. Ikhalo Ama-distance vele kumele sithole kusikole. Amara vele kuse kungiko lokho mpintshami. Vele kuse baphathi bafuneka. Ngale ndzawo inteni kude yini kuse. Mara kunabe my sister bangala top ngala. Ngaku Ngala itulu ngithi naba bathi tsheti le queen nyana so. Bane pride nyana. Akuboni ukuthi bangahlekisana nathi madoda bo. Sesigebeceleni baba. Ah mara ntwana asihluleke sizamile mina. Kuhle kuhlule kuzamile madoda ngoba kusitha bo sitobajaja kana basinja. Ngoba lokuthi mfana amaseka sumo shaye 69 mjiza sengime sibuyene izinqe. Uyakuthola. Oh mina ayifuneki lokho yabo. Ilapho mpintshami. Abafati kumele sibathole laba. Manje sibatholakala ngakuphi sifake inyama fast. Yabona nala nje lesihleli khona bangasadzabula nje khona la mgaqweni. Eh. Yo. Amara thina solo sihleli kusesikhathi Sesihleli mara esizayo sinabavili. Ningajaha. Majaha. Angani siya relaxa. Eh sirelaxile sipholile. Batochamusha. Semina machithe kuse ngineplan kuse. Uthini mina iplan yakhe? Asithopheni kuse. Vele kungiloko kuse ngoba sitobajaja kana bo. Abatitsheli abantu abebantu. Yabo ilapha. Sikhulume ngento lekhona bo. Sibonawo sonke. Nyanyana sithopheni. Vele selenzeni something. Noma umuntu nje avezisele nje. Akunastory. Kanjani madoda? Khona unguwe ngwe. Ngeke lapho kule micondele nje into ngibona nyana. Soluma. Kuyokona mfethu ukuthi senyalo ukuthi Unguwe. Unguwe. Ngishiyade. Yini mngani? Mngani sebaphela abafana. Uyababona kale mngani. Sekusalala labadala babi. Abafike nyalo ke. Ngala bafika nyalo. Ngani baphi? Babahamba bafika ngibabona ibamba ngalesitolo. Ngibonile weskipa lesiblue. Mngani mngani nibone baphi? Baphi? Wami. Akusibo ngimcabangami. Ngiskipa lesiblue. Babona lapha ngalesitolo. Ngoba yana mngani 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 mngani. Fastena ama silbets. Sibethile queen. Faka i-makeup lo mngani. Bese Funa selile masitshela ngekho khona. Kakhulu wesilolo. Buya nalo sisi, buya nalo, buya nalo. Commander ndoda yami. Yeah. Two shots wami. Siyasukuma sodinakisa organize. Two shots wami. Mngani, sababingelele, sababingelele. Mara sonke sibhedile yabo. Game studio game charge. Ngiyabafuna game studio. Athi siyabe sumala ukuthi sifuna ukuthi sobakazi. Baqalile thina. Yabo. Oh mara Ilapha. mara kuya kwakhona Kwakhona no. yabo. Wena nyalo wena bukala ngamawakho ukuthi njani usufuna usole mfazi mara usubhizi ndakwakho. Nakufunga Joli. Ah, mna yekela isitele takho mani wrong ndilo nje yini? Yebo. Ah, yekela isitele takho. Ah, mina mara ngide mange ken. Usufuna kufunga Joli. Yehlisa uvoice manje. Yebo. Siyaphila. Semadoda bakude. Fine mna. Awu. Njani fam? Aphila. Manje indaba sibingelele ngoba already vele thina sesibingelelile. Kangani vakade wasakhuluma nayabaya. Manje igama lakho. Khomanda. Commander. Usemcommander mngani. Shem lapho-ke. Sicaka unati nani? Ngathi magwala mngani nje uyawena. Thina sifane nemagwala. Time is money, guys. Time is Yeah, mathina basesensitive. Madoda. Yatini magwala labangani bakho yatini sitonibona kusasa isikhathi. Ah, man, mama ningenje sebani sinikele ithuba manje. Tindzaba kanendele ndini indawo mama. Yadla bathini abantwana nenyoni. Kuyafana Hamba.